Pailaya hoilaya tamo BJP, tamo IPFT, tamo CPIM, tamo Congress tei tamo Tipra Motha. Bebak party no yakung simi romwi khulumya mungsa. Kaisa political party bai tei kaisa political party nasiklai manya. Thwi ham wngmani yagulo wngmani bisi brum brum nugwi phaio Tipra ha eba Bharat ha kotorni lukurok. Kebono saka eba kebono tola khiklai kok samani kok ya obo, obo wngkha kubui kok. Bebak political no tong kosong tongnai lukurokni bagwi kaham kok uansugo, o kok kubuino. Phiyaba a party o samung tangnairokni bisingo tongo giyan kwrwi, rang chakwrak tei saichungsa kaisani bagwi uansuknai simi. Tong kosong tongnai luku tei desh eba rajyono luti puti chanai. Abo hai khwlaino kaisa party no hamjagwi vote rima yagulo phano, haino hai bisi bani yagulo tei kaisa party no vote riwi kwplai khaio tong kosong tongnai lukurok. Tripura hao rajtontroni jora paima yagulo gonotontro wngmani bisi 73 eba kheba 73 kakha. Congress, TUJS, CPIM, IPFT, BJP bebaknono sepri naikha Tripura hani lukurok. Phiya sal kisani sal tongthai chathai komor rwrwk wngma nukjakma hai kheno nukjakma kwlaio. Salsa Tiprasarokni kanmung chumung kok lam bebak kwmana naimani. Tiprasarok tabuk belaino kung chukjago rignai risani mung bai. Aborok bebak TUJS ni mung bai jati dophani samung tangma bai se tabuk chini Tiprasarok kung chuklai mano. Haya hinkhe tabuk chini bebak Tiprasarokno kubuni kanmung chumung se kanlaima tongkhamo tei kubuni kokrok se salaima tongkhamo. Abo hai kheno haino hai Tipra Motha mungwi Greater Tipraland ni choba khai tongma chwng jotono nugo. Phiya thinang tamo wngnai jora se saimanai. Abo hai kheno haino hai nukjaokha Lugan village o kaisa Gerua panda songchajakkha YTF ni chaitokmung bai Greater Tipraland ni chobani mung bai. Panda o thangmanjakkha YTF Central Secretary Topon Debbarma, Central Member Somo Reang, District Bir Sinha Reang tei local leader Sanjit Reang akosong. Tabuk naithai abono bwskang tamo wngno. Teibo koktwma saimana bagwi nai tongdi Tripuri Khorang. Tipra Motha! Tipra Motha! TWF! TWF! Rest khiya. Mani bo ye, ang rest khi pho, ani jati le kma thangkhe ang tini raja tongphini. Hinkhe bosmon bo ka tong, chini boso ka tong. Are de, ya bo nang joto ma khasinai, nang pa wangwi sunai. Chung naidi, 70 bosoro chung rubber bagan keha maini he chung vote diha. Koi bagan keha maini chung vote diha. Latrine maina he chung vote diha. Nini jekunu sorkarni scheme maini chung vote diha. Nini sana chakri nai lekha pora tong hinwi no coffee se vote laha. Vote lai bai no tata bai bekhe khang tha. Phiyaba nana Maharaj ma sa. Maharaj chwngno bono sao. Ang nono rubber bang hoi rimaya, koi bang hoi rimaya. Ang nana nani hano phiyao rinai. Phiya abo ha tong khe no rubber bagan kaiminai. Abo ha tong no koi bagan kaiminai. Pa khemani no. No rega anti tani ni ha chukri khe. Abo chung pa ma khasinai. Man chinai chung. Satung no satung he watwi watwi he tini nuni rajbari chabai nungmai no chung berai ye. Chini Reang Bru ni bai bung. Bubagra phaiye chini kok saya samung khiye bung tini pura 100 to 100 chung success khe phunu ha. Aboni bai nang khatidi bubagra no. Chung bubagra ma khatinai. Abo mohaya. Nini lai thanai 2019 o corona hiye chini bangma bru tini ma chaya ma nungya. Baire samung tang tongnai rok. Tripura chung lekha pora tongkha chakri maya. Babodi ma wngya chung baire chini samung tangnai thangjao. Abono khai khasiya. Mani bo khasiya. Silai mi. Ang rubber bagan mai nangnai. Bono tardi. Ariya. Bo kungthai bara se. Chung chung ha amo kwrwi ha. Chung jati bai jati ha amo kwrwi ha. Tini India government bai merger chung India bai jokhon pa wngya ni swkang. Chini bo raja sasono tini rani pho Reang bwrwi tongo. Rani, rani. Nang itihas pori khe nang kaham khe sinai. Rani pho chini Reang bwrwi tongo. Abo ye chung mungsa khatungo. Tei chung jot bubagra hambai rinai. Chini bubagrani twidulmung bai, bubagrani asirwad bai chung tre logang pho chung krok lai thai. Bwsa hambai. Tei chung joto bubagra. Ayuk lotho. Bubagra. Ayuk lotho. Bubagra. Ayuk lotho. Bubagra. Ayuk lotho. YTF. Ayuk lotho. YTF. Ayuk lotho. Tipra Motha. Ayuk lotho. Tipra Motha. Ayuk lotho. TWF. Ayuk lotho. TWF. Ayuk lotho.